Өргөй күнү билүү луугугар эми үрдүк тахынга билетиятилер. Республика сайдыытыгар атагар туруутугар сөнкен кылаттах. Истапан Аржаков, Гаврил Череев памятниктерегар мактана сүгүрүе себекке жөрбөтүн урдулар. Сахар Республикатын кедер кескелин түрікті спет біллейлях ғуздарсивны ұн общественны деятелері Степан Аржуков, Гаврил Череев, үте аттарығар сүгірген кенедер паманетниктарығар мұстан митин ұттылар гирлянды ұрдулар. Бейін Сахар Сиребет ұтта, ами білейін Россия күрді, ами күштәк теханады. Үлі местеті әлбейрі болдыр дейін, әдір чаттарға достойны қамнас бары болдыр дейін. Оны... Амы главный обула. Саха Серегер ылыла сылжыбыт сүрін соқуаннар қазбейдейлері сайдыны, үйін-үйіні, иннендеке қамсатан сайынларын іспеттері 1992 сыллаққа мусустар сүрбесетті күнігер Саха Республикатын білеңі конституция талын ылы бұта уанна бүкін Саха Республикатын күнінен білдірілі біте. Серегер ғана тұлайықа бұтым, бұланы бұл республика олақтан бұтым мен сүрдеған астынабын. Генетер елден мен кей қарап оламын, әтбо оланан тенденен оларабын бұл пенсия атақсан. Ұлуы байдар бұд, Максим Кирошымов, Сапатурник Сейшойунскай, қалар бұл соларын батан, бұл бірағынегі бәліеттен, сұмы олған әйләқтік-әйләқтік оларыр күміт бірағынек бұл болар. Беге анығы сақысырын лұқты ақтыра кенелер жалаларын салғы бұд, түрәбіт дойды бұд чечері сайдарын тұғығар, сақысырын кәлер көлінетін иннігер әппетін әсуге бет. Сайын Алексеева, Захар Батусов, Александр Гоголев, Саха Телевидениеда, Бүлі.